nk'uko biteganywa n'itegeko nshinga rya Repubulika y'u Rwanda kuwa gatanu tariki ya 16 Kanama 2024 Nyakubahwa Perezida wa Repubulika yashyizeho abagize guverinoma n'umukuru w'urwego rw'igihugu rw'imiyoborere nk'uko biteganywa n'itegeko nshinga rya Repubulika y'u Rwanda n'itegeko rishyiraho urwego rw'igihugu rw'imiyoborere. Uyu munsi tariki ya 19 Kanama 2024 hano mu ngoro y'inteko ishinga amategeko hagiye kubera umuhango wo kwakira indahiro z'abagize guverinoma n'indahiro y'umukuru w'urwego rw'igihugu rw'imiyoborere. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, murahera ku kwakira indahiro z'abagize guverinoma, abaminisitiri n'abanyamabanga ba leta bose hamwe bakaba ari 30. Baregera ibendera rya Repubulika y'u Rwanda, bafate ku ibendera rya Repubulika y'u Rwanda n'ikiganza cy'ibumoso, bazamura ukuboko kw'iburyo bavuga indahiro. Jewe Uwizeye Judith, jewe Mpambara Ines, jewe Murangwa Yusuf, jewe Nduhungirehe Olivier, jewe Ugirashebuja Emmanuel, jewe Marizamunda Juvenal, jewe Uwimana Console, jewe Biruta Vincent, jewe Musabyimana Jean Claude, jewe Gasore Jimmy, jewe Ingabire Paula, jewe Twagirayezu Gaspard, jewe Bizimana Jean Damascene, jewe Musafiri Ildefonse, jewe Sanzimana Sabin, jewe Kurikinka Christine, jewe Sebahizi Prudence, jewe Uwamariya Valentine, jewe Vitad Major General Murasira Albert, jewe Nyirishema Richard, jewe Kayisire Marie Solange, jewe Irere Claudette, jewe Kabera Olivier, jewe Mutoni Sandrine, jewe Gutera Ivan, jewe Utumatwishima Jean Nipo Abdallah, jewe Rutayadi General Kabarebe James, jewe Tusabe Richard, jewe Rusagara Mutesi Linda, jewe Rwigamba Eric. Ndahiriye u Rwanda ku mugaragaro, ndahiriye u Rwanda ku mugaragaro ko ntazahemukira Repubulika y'u Rwanda, ko nzubahiriza itegeko nshinga n'andi mategeko, ko nzaharanira uburenganzira bwa muntu n'ibyagirira abanyarwanda bose akamaro, ko nzaharanira ubumwe bw'abanyarwanda, ko nzakorana umurava imirimo nshinzwe, ko ntazakoresha ububasha mpawe mu nyungu zanjye bwite, nintatira indahiro nzabihanirwe n'amategeko. Imana ibimfashemo. Murakoze. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika.